Dipersilakan ke pentas utama para panelis bicara selebriti pada malam ini. Segala perkara hidup dan cintamu indah pada waktunya. Dipersilakan Ustaz Azhar Idrus, selebriti dakwah. Maida Safira, Serahkan seluruh urusan cinta dan hidup hanya pada Allah. dan Heliza Hilmi. Dipersilakan Ustaz Noah Azhariza untuk mengendalikan majlis pada malam ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Seluruh dif-dif kehormat, seluruh panelis jemputan pada malam ini, seterusnya muslimin muslimat, adik kakak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Wana we basuh belakang dah ke? Allah, hujan amat orang tua dia panggil. Tengok-tengok budak je lari. Orang tua tak lari. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan sedikit ujian. Allah Taala nak wis sejuk udara. Kau mana? Panas-panas ni turun sikit ujian untuk sejuk. Alhamdulillah. Program pada malam ini adik kakak dapat kita teruskan sebagaimana yang dirancang insya-Allah. Saya minta kerjasama kepada hadirin hadirat, para penonton yang hadir supaya dapat duduk dengan tenang, tidak mengganggu suasana, biar program kita berjalan lancar hingga ke akhirnya. Satu pengumuman penting kepada MyV TBH 3117 dan Satria Neo CCK 3404. Sila padamkan lampu kereta anda jika tidak mahu nolak klik lepas ni. Kalau memang nak tolak dah tak ada masalah. Alhamdulillah, bersama-sama kita panelis yang kita sedia maklum terpampang di banting-banting, di banner-banner, dada-dada akhbar yang kita semua tunggu-tunggu. Alhamdulillah pada malam ini dapat bersama-sama dengan kita semua pada bicara selebriti siri yang ke-6. Hadirin hadirat dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, saya perkenalkan di sebelah kiri saya yang saya rasa tak perlu kita perkenalkan. Kau mana? Ada hendak kenal lagi ya? Berat nana. Ada kat cetang, hendak kenal Ustaz Azhar, ada kat cetang. Jadi saya merasa penuh stadium kita pada malam ini dengan hadirnya Al-Fadhil Ustaz Azhar Idrus, selebriti dakwah, pendakwah sejuta ummah yang semakin hari semakin meningkat namanya di bibir-bibir rakyat. Di sebelah kanan saya bagi dua dengan Ambo. Ambo 115, dia 75. Tak siapa pun. Heliza Hilmi, artis Akademi Fantasia musim yang kelima. Sebagaimana kita dapat lihat di kaca TV sekarang berada di hadapan kita. Saya pun kohor kedepan. Heliza Hilmi insya-Allah bersama-sama dengan kita, sama-sama berasal dari Terengganu. Ustaz Azhar dari Terengganu. Heliza Hilmi juga berasal daripada Terengganu. Dan di hujung sana, cek ke agak-agak, artis ataupun panelis undangan khas kita pada malam ini, saudari Maida Safira, pelakon filem Ketika Cinta Bertasbih. Baru ni kita jemput Oki Setiadewi, heroin. Kita jemput Mas Azam,
hero. Sekarang ni kita jemput adik hero. Adik hero pun kira heroin jugalah. Cuma mak hero tu dalam perancangan. Muslim-muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, sedang berlangsung sekarang ini perlawanan bola antara Malaysia dengan Indonesia. Di Stadium Sultan Muhammad Kepak berlangsung juga perlawanan 3 Malaysia, 1 Indonesia. Jadi sebelum saya mengutarakan soalan kepada panelis pertama Al-Fadhil Ustaz Azhar Idrus, mari sama-sama kita saksikan klip video yang kita sediakan. Sama-sama kita pertontonkan. Silakan. Satu fenomena soal jawab kehidupan seharian. Saya akan jawab pada malam ini, boleh? Bersama Ustaz Azhar Idrus. Cara sambutan tu yang menjadikan haram. Ustaz Azhar Suryo Zizatuloti Soilui. Jangan sampai jadi najis. Jangan sampai jadi najis. Nak mati tak akan ajis. Gua nak boleh tak nak ikut warna itu kita. Takbir. Begitulah hadirin hadirat sekalian, tu cerita 2 tahun lepas Ustaz, sambutan tahun baru di Shah Alam tahun lepas. Malam ni Ustaz tidak akan main gitar. Malam ni ada persembahan istimewa daripada Ustaz di akhir rancangan, kita sama-sama tunggukan insya-Allah. Al-Fadhil Ustaz Azhar Idrus, satu nama besar dalam masyarakat Malaysia hari ini. Pelbagai gelaran yang diberikan kepada beliau. Ustaz selebriti, Ustaz YouTube, banyak lagi nama. Kuliah Ustaz tak perlu dipertikaikan, dihadiri belasan ribu, malah ada setengah-setengah tempat puluhan ribu yang hadir mendengar kuliah Ustaz. Tak termasuk lagi hak dengar melalui siaran langsung dalam internet. Macam malam ni tak tahu berapa belah ribu hak ada ni, internet lagi ramai orang melihat. Jadi Ustaz, kuliah Ustaz dihadiri puluhan ribu, sedangkan sebelum ini Ustaz belum pernah pun keluar dalam kaca TV. Ustaz-ustaz hotobik kaca TV ada setengah-setengah pun orang tak kenal. Kuliah maghrib di masjid 5 orang ada. Padahal Ustaz TV dah tu. Kuliah maghrib 5 orang, jenera 3 orang. Duk kuti kapek seorang, ketah-ketah, bluber kapek. Ustaz TV. Ustaz Azhar ni bukan Ustaz TV. Sehinggalah baru ni 13, 14, 15 dalam rancangan Astro Kemah Keming bersama Ustaz Azhar. Jadi soalan saya Ustaz kepada Ustaz pada malam ini, apa rahsia dan pandangan Ustaz tentang fenomena diri Ustaz ni Ustaz? Mungkin satu soal tambahan lagi. Saya juga dapat tahu Ustaz ni aktif dalam fotografi, ada blog tersendiri, berbasikal, bermotosikal. Jadi macam mana Ustaz boleh bahagikan masa berdakwah, berkuliah dengan jadual yang padat, dengan aktiviti-aktiviti sosial sedemikian? Dipersilakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. Baik, soalan daripada moderator, macam mana jadi popular, terkenal ataupun mendapat sambutan apabila mengadakan kuliah. Yang sebenarnya niat kita mengajar, berkuliah, tak ada pun nak suruh orang ramai. Mula-mula kita mengajar seorang je murid, dia yang minta. Selepas kita beberapa lama jadi 2 orang, akhirnya 3 orang, dan selepas 3 orang dia jadi 4 orang. Jadi dah sampai 6-7 orang, tak muat duduk atas tangga, dia orang minta buat di surau.
Bila buat di surau, dalam 8 orang atau 7 orang sahaja, lebih kurang 5 tahun. Daripada tahun 95 rasa sampai tahun 2000, barulah orang jadi lebih kurang dalam 30 orang. Jadi betul lah kata, jangan mencari glamour. Jangan cari biar ramai orang nak dengar kita. Jangan tujuan tu. Tujuan kita ngajar supaya ilmu yang kita belajar tidak hilang. Sebab ilmu ni bila kita belajar, tak ada orang nak belajar dengan kita pula, ilmu tu lama-lama hilang. Dia akan hilang gitu je. Jadi kita nak supaya ilmu kita lekat, ada dalam hati semua, maka kita ajar orang. Dan sampai kepada tahap masuk dalam TV, sebenarnya orang salah faham. Bukan 13, 14 dan 15. Sebenarnya saya masuk dalam TV sejak 2009. Sebelum daripada 2009 guna kaset. Jadi orang mari dengar, dia tak ada kaset. Jadi masa itu hanya jual kaset. RM3 sekeping kaset. Mula tahun 2009 baru start penggunaan VCD. Jadi tahun 2009 lah sebenarnya saya tahun 99 baru start masuk dalam TV. Bukan Astro lah, TV masing-masing. Sebab CD bila kita beli, dia tak keluar gambar dalam CD. Kena balik, cocoh dulu di dek, tubik dalam TV. Betul tak? Takkan dia cocok dengan TV tak ni? Jadi TV lah. Iyalah. Jadi TV lama dah, tahun 99 sebenarnya, bukan baru ni. Jadi sebab orang yang beli CD masa tu, dia balik cocok tengok di TV, bukan tengok di mesinnya. Tengok di TV, bukan tengok di peti sejuk. Betul? Betul. Jadi sampai 2012, ya sebenarnya 2011, channel TV lah, tak payah sebut lah. Boleh katakan semua channel TV, channel radio dan majalah-majalah nak supaya saya masuk dalam channel dia, dalam TV dia, dalam radio dia. Cuma kita bincang, kata manager saya, PA saya, ni TV ni nak ni Ustaz, ni TV ni pula nak, TV ni pula nak ni. Jadi kita kata nantilah, sabar dululah, sibuk ngajar. Kata sibuk lah, sibuk. Busy. Jadi payah, akhir-akhirnya puak-puak TV ni, dia orang bincang dengan radio, dia orang minum-minum, dia kata UAI ni payah sungguh lah nak masuk TV. Kalau ustaz lain nak masuk TV, dia ni susah, banyak macam alasan lah. Yang sebenarnya kita malah nak masuk studio tu, main make up muka, nak muka hak lawa dah. Jadi kalau masuk TV kena make up, kena apa, jadi kita kata buang masa benda tu. Kalau terus jadi selalu tak apa ni, kena buat ada benda ni, set dengan time, dengan apa semua. Jadi kita berasa terganggu. Kita seronok ngajar kuliah maghrib. Kuliah setiap hari masjid, surau. Sekali mari stadium kena hujang. Dah. Jadi last kali Astro. Dia orang ni bijak juga. Dia kata oleh kerana payah sangat ustaz ni nak masuk dalam TV, kita ambil dia rakaman di mana dia mengajar, dia ikut. Jadi saya kata okey lah, jangan ganggu saya pergi mengajar di mana masjid, awak ikut dan ambil, dan awak edit, jangan sampai rosak hukum. Dia orang pun bersetuju. Sebab tu dapat masuk dalam Astro. Kalau nak harap masuk studio lain tahun lah, kita sibuk sangat. Bukan kita tak suka, tapi masa ni sibuk sangat. Tu iklan tu mula-mula tu nak make up tu, tak boleh make up bawah. Setuju, okey, tak apalah, tak payah make up. Kemudian dia bagi pula dalam iklan tu apa benda ni, supaya cakap bahasa KL, bahasa baku. Saya kata tak boleh, saya cakap Terengganu boleh. Dia telefon Kuala dia, UAI tak mau cakap KL, nak cakap Terengganu iklan. Bos dia kata Terengganu lah, ambil Terengganu. Jadi gitulah, bukan kita nak cari glamour. Jadi bukan kita, jangan kata pula ustaz yang masuk TV tu dia cari glamour. Jadi bila kita tidak mencari, kita ikhlas, jadi Allah akan beri kepada kita apa yang kita tidak minta.
Sebab itulah buat sesuatu cari keredaan Allah, dan dia akan beri kepada kita apa yang kita tidak minta daripada kebaikan. Dan bila kita sudah ramah, jangan sekali-kali rasa hebat, kerana ni semuanya nusrah Allah, pertolongan Allah. Allah boleh cabut bila-bila masa. Saya pun tanya budak-budak kenapa mari ramah. Dulu saya menyamar dia tahun 2010 ramah, 2009 dah saya tak silap, ramah sangat sampai semua surau yang saya pergi kena pecah, tak muat. Lepas saya pergi sekali kena pecah, kena renovate. Jadi kita masa tu guna email. Jadi email kita menyamar, kita hantar email, kita tanya kenapa minat sangat UAI. Dia akan jawab begini, baru kita dapat feedback yang betul. Dia tak tahu kita yang tanya. Dia kata sebab ringkas, orang-orang muda seronok, dan yang penting sekali ustaz jadikan masjid dan surau sebagai pusat hiburan. Jadi betul sungguh, sebab orang muda ni dia suka kehiburan. Orang tua pun suka, ustaz je suka tak? Suka, tapi dia segang. Takkan nak pergi majlis maknanya hak nyanyi-nyanyi itu. Padahal fitrah manusia suka pada hiburan, suka pada muzik, suka pada nyanyi. Jadi orang muda sebab tu dia pergi sejik Melayu je ngajar. Jadi dia pergi di konser sedap, dang style. Seronok. Jadi semangat selalu. Jadi nyakitnya sebenarnya orang muda dia boleh fanatik dengan hiburan, sonok dengan hiburan, mudah terhibur dengan hiburan. Jadi kita tengok silapnya, sepatutnya masjid dan surau adalah tempat berhibur. Jadi bila orang muda tidak terhibur di masjid, sebab tu dia orang tak suka pergi masjid, ngatuk mata. Dah kena molek tu imam, orang muda mari dia pakai luar jin ni jelong, tak ada kain pelekat ke mana. Kawan tu baru nak mari pakai luar jin, dia marah dah. Jadi kita jadikan masjid pusat hiburan. Akhirnya kita tengok sekarang fenomena semua masjid puluhan ribu surau semayang atas jalan. Baru itu di Wakaf Baru, di Kampung Sirih, masjid Kampung Sirih, saya tak tahu, saya tengok dalam gambar dalam Facebook orang semayang dalam pokok bunga. Dia atas di media tu ada pokok bunga, rupanya ada orang dalam pokok bunga tu. Tak muat dah atas jalan, dia semayang dalam pokok. Mana ni lah satu maknanya bila masjid itu sudah jadi pusat hiburan, orang akan pergi, terutama orang muda. Bukan maksud saya jadi pusat hiburan ni kita buat pergi buang musing atau merry go round letak kat masjid, bukan. Maknanya dengan kuliahnya menghiburkan orang, imam baca pun sedap, menghiburkan orang, buat usrah, kemudian buat aktiviti yang orang muda seronok, benda tu di masjid, mereka rasa terhibur, maka ramai-ramai sekarang suka ke masjid. Kemudian jangan masalah-masalah yang rawami, yang pelik-pelik, yang dalam-dalam sangat, kerana ni orang yang baru dengan ilmu, yang nak lebih mendalami, kemudian daripada tu dengan talaki, dengan ibarat-ibarat yang lebih susah. Jadi untuk orang muda, maka berilah persembahan ataupun kupasan-kupasan yang mereka rasa terhibur, tidak tertekan, walaupun mereka rasa gembira, kedapat poin daripada ilmu, daripada hukum. Akhirnya alhamdulillah berjaya. Kita tengok makin ramai sekarang yang datang ke masjid, terutama anak muda. Kita tak pernah pergi ke Johor, kawasan Batu Pahat dan Muar. Kita pergi pertama kali 15,000 orang, sampai jam jalan, semua kereta polis mari tengok kenapa jam. Akhirnya polis tengok terkejut dan polis bantu untuk selesaikan masalah. Kerana lori balok tengok orang ramai, lori balok slow dan sebagainya. Baik, untuk yang kedua tadi, saya libat dengan fotografi kerana nak tarik orang. Sekarang ini kamera digital murah, 1,000 lebih saja orang sudah boleh beli. Jadi ramai yang gantung kamera digital di tekok, budak sekolah pun boleh beli. Maka ramailah yang ambil gambar. Bila ramai ambil gambar, tak pandai hukum, tak tahu peraturan, keluarlah gambar-gambar yang tidak sepatutnya. Jadi kita nak didik fotografer dengan cara kita libatkan diri dengan fotografi. Maka kita ambil gambar-gambar untuk ajar fotografer bahawasanya gambar yang cantik bukan gambar perempuan buka aurat, bukan perempuan pakai bikini, bukan mesti gambar wajah perempuan. Saya ambil gambar monyet, gambar ayam,
gambar lembu, gambar kerbau. Bila orang tengok, orang komen. Sehingga website kita itu sudah sampai 4.100.000 orang komen. Lihat pada gambar saja. Dan ada budak-budak dia buat blog, letak gambar perempuan cantik. Dia ambil gambar perempuan cantik, dia pun letak dalam tu. Hanya dapat lebih kurang 3 orang komen. Jadi kita ambil gambar monyet, gambar beruk, gambar orang tua-tua, model pocik-pocik, 4 juta komen kita dapat. Nak khabar, Islam bukan menghalang hobi ini, tapi ikutlah peraturan. Jadi gitulah. Gitu juga dengan motor. Ramai orang guna motor, kita pun beli motor, main motor dengan budak-budak juga. Sambil main-main motor, ada tazkirah. Bila tazkirah, dia rasa menyesal, dia lala, akhirnya dia cari alternatif, pergi dengan ustaz tu, pergi dengan kuliah ni dan seumpamanya. Wallahu alam. Terima kasih Fadil Ustaz. Ikhlas. Kunci perjawapan Ustaz tadi ialah ikhlas. Baik, saya nak beralih pada panelis yang kedua. Sebelum tu saya rasa adik kakak mesti heran. Tengok Ustaz Azhar, belakang dia gambar serupa. Tengok Heliza Hilmi, belakang dia pun gambar serupa. Tengok Mida, belakang pun gambar serupa. Tengok pengerusi, apa gambar belakang lain. Tak serupa langsung. Mana? Ni sekadar bidang terjun. Bila sebut terjun, macam terjun parachute lah. Kadang-kadang lekat pokok, jatuh oleh sungai, jatuh celah pokok bunga. Jadi kalau tak lancar majlis, minta maaf sebab hamba ni bidang terjun sahaja. Pada panelis kita yang kedua, seorang pelakon, seorang penyanyi, pengacara, business woman, penulis diary Heliza Hilmi. Juga sekarang kalau kita tengok rancangan Rasa Halal Antarabangsa, tengok drama Warkah Cinta di TV Al-Hijrah, kita akan dapat lihat wajah Heliza Hilmi yang cukup masyhur bagi saya. Soalan saya pada Heliza, fenomena sekarang ni fenomena ilmuwan, fenomena ustazah yang sudah menjadi ikon dalam industri hiburan. Ada Fadil Ustaz Azhar Idrus, kita ada Ustaz Bollywood duk menyanyi dengan ustaz. Wak kuliah nyanyi ustaz. Ustaz Jah pun boleh juga mengaji Pakistan, tapi tak si tunjuk lagi lah malam ni. Adakah ini bagi Heliza satu ancaman kepada artis-artis yang sedia ada seperti Heliza? Tengok sudah mengancam ni. Mengancam kepopularitian. Jadi apa komen dari Heliza? Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Sesungguhnya aku tidak layak memujimu ya Allah, melainkan Engkau saja. Dan Allah jugalah yang mencampakkan kita hadir pada malam ini dengan taufik, hidayah dan inayahnya. Dan Alhamdulillah, Allah jugalah yang memberi hidayah untuk menggerakkan kita berada di dalam stadium ini dah macam bola sepak dah. Saya terasa macam saya ni pemain bola sepak, cuma tak bawa bola aja sekarang. Sungguh ramai sekali. Dan Allah jugalah yang memberikan tadi sebentar tadi hujan untuk membersihkan udara. Dan sekarang ni kita dah rasa segar sikit. Dan moga-moga insya-Allah hari ini kita dapat perkongsian daripada Ustaz Azhar Idrus daripada Mida. Moga-moga ianya bermanfaat. Al-ilmu an-nafi' insya-Allah. Okey. Berbalik kepada soalan Ustaz tadi teraceh ke tak? Teraceh tu terancam kan? Terancam ke tidak? Terancam juga Sebab tadi saya rasa popular dah. Bila mari Ustaz Azhar Idrus terus saya rasa tak popular. Dan saya tahu semua yang datang malam ni semua nak tengok Ustaz Azhar Idrus saja. Betul tak? Kita balik Hamidah. Sedih. Saya tahu siapa diri saya, tapi demo semua tak boleh buat lagu ni. Tak apalah, saya cakap sampai besok. Stay sini tu Ustaz subuh baru bagi clear subuh lah bagi besok ya. Sebenarnya fenomena itulah saya kagum lah Ustaz Azhar Idrus ni kan. Dengan ilmunya yang tinggi, lepas tu dia pandai tackle level-level yang tertentu untuk memberikan jawapan. Masuk dalam apa tu? Kemah keming. Boleh makan tak telur penyu? Boleh. Tak boleh kalau tak ada pitih. Mida juga antara orang yang memang saya sangat kaguming ya, berlakon dalam cerita ketika bertasbih gitu. Ya, pastinya banyak tasbih yang lo simpan ya.
Jadi bolehlah kasih hadiah. Saya memang enggak malu gitu ya. Nanti saya bagi alamat. Jadi orang-orang yang di atas pentas ini semua hebat-hebat belakang. Jadi saya rasa rendah diri sangat-sangat lah. Memang rendah pun sebenarnya. Rasa rendah diri bersama-sama dengan orang yang hebat-hebat, yang merupakan fenomena. Bila kita cakap fenomena ustazah ini menjadi ikon, adakah artis-artis rata terancam? Saya rasa ini satu perkara yang sangat baik. Kenapa? Sekarang ni kita tengok, kalau dulu-dulu kita ada pelakon, ada penyanyi yang mewarnai industri seni. Kalau ada acara-acara agama pun mungkin forum perdana macam tu kan. Tapi sekarang Masya Allah, dengan kehadiran Ustaz Azhar Idrus, kemah kemingnya. Lepas tu ada Ustaz 30 minit Ustaz Don, ada tanyalah Ustaz dan macam-macam lagi. Ini memberi satu kebaikan kepada kami para artis untuk merujuk banyak perkara kepada ustaz-ustaz sini. Dan kita nampak apabila ustaz bersinergi dengan para artis di atas satu pentas, contohnya berforum, saya nampak ia lebih membawa manfaat dan kebaikan insya-Allah. Contohnya macam ustaz dengan Zizang tadi, kan Zizang boleh buat rap, ustaz boleh main gitar, dahsyat. Malam ni buat main gitar ke tak? Trompet. Dahsyat ustaz. Bakat terpendam ustaz. Sebab tu saya rasa bukan terancam ni, rasa mengancam. Maknanya wow, hebatlah kalau ada kemasukan dan kedatangan macam pendatang asing pula. Ustaz-ustaz ni mewarnai dunia-dunia seni kita. Dan saya nampak sebenarnya kebaikan fenomena ini berlaku begini. Ia bukan sahaja memberi kebaikan dari pelbagai sudut. Malah saya nampak kan cikgu-cikgu pun boleh guna juga. Kan biasanya ustaz-ustaz ajar ataupun cikgu-cikgu nak ajar ni, ada adik kita kan. Okey, ni gambar apa? Ayam. Ni gambar apa? Burung. Ni gambar apa? Kucing. Tapi kalau adanya dengan teknik interaktif macam ada lagu-lagu, contohnya macam kok, ayam berkokok, ayam berkepak, ayam ada penyakit. Contoh sekarang ada penyakit. Miau, miau, miau. Kucing mengiau, kucing berbulu, kucing ada 4 kaki, bo, lembu mengembul, lembu bertanduk, jangan jadi macam lembu. Contoh dia. Jadi ada moral of the story. Dalam masa tu boleh kita selitkan dengan Arab punya bahasa kan. Saya bukanlah pelajar Arab, bukan sekolah agama. Jadi bila ada lagu-lagu macam wahidun satu, isnani dua, hajarun batu, hisanun kuda, salasatun, arba'atun, jubnun. Jubnun 5 pula. Ustaz betul ke jubnun 5 Ustaz? Jubnun mentega, syuratun cepat, Masya Allah. Tapi daripada lagu inilah membuatkan macam kita tahu sesuatu interaktif. Belum lagi kalau bab-bab, contohnya kita bukannya nak jadi macam Syekh Arab lah. Sekurang-kurangnya bila kita jumpa seseorang lah, Assalamualaikum, ana enta. Aku cakap apa bahasa Arab tu? Ana enta je daripada awal sampai akhir. Guna bahasa Arab. Dan salah satu yang memang terjadi pada diri saya, Ustaz, ini kebaikan apabila ada yang mengajar saya tentang contohnya doa dipermudahkan urusan. Macam payah sungguh nak hafal kan. Allahumma la sahla, Allahumma la sahla. Macam mana kan? Akhirnya saya fikir macam mana nak hafal kan. Jadi apabila ada gabungan ustaz dan juga artis yang memelodikan, contohnya Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna iza syikta sahla. Ya Allah ya Tuhanku, tiada kemudahan kecuali yang Engkau jadikannya mudah. Engkau yang menjadikan kesusahan itu mudah apabila Engkau mengkendakinya. So bila keadaan macam tu, saya rasa institusi pendidikan pun boleh ambil untuk mengajar anak-anak murid. Ataupun dulu kalau ustaz kita ajar doa masuk tandas, hafal tak? Doa masuk tandas.
macam mana orang maksudnya Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is, semua ada lagunya. Ataupun ada kan Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Walaupun sumbang sikit, itu teknik sumbang. Jadi ayah begitu bagusnya anak aku ni, lepas ni bolehlah baca doa. Tapi cikgu saya kata lebih afdal lagi kalau ayah yang baca doa. Sekali ayah pucat, dia tak tahu pula baca doa. Jadi fenomena ni saya rasa cukup-cukup baik sekali Ustaz. Bila ramai lagi sebenarnya, kita yang penting matlamat kita beginilah. Yang pertama, untuk kita memperluaskan lagi dakwah-dakwah kita, apatah lagi kami sebagai yang terlibat dalam industri ini, banyak perkara yang kami tidak tahu. Jadi ustaz-ustaz inilah yang menjadi rujukan-rujukan kami untuk kami tengok, okey, ini perkara yang boleh buat, ini perkara yang tidak boleh buat. Sebab especially tentang hukum-hukum fiqh dan sebagainya kan, ini memang bukan kemahiran kami. Dan kita sangat seronok lah, terutamanya bila ada Ustaz Hazah Idros. Memang, wah, memang saya dah tak nampak lautan manusia kat sini. Alhamdulillah, wallahualam bisawab. Terima kasih pada Saudari Heliza. Kita tonton klip video tentang Saudari Heliza. Dipersilakan. Dengan ini akan mempersembahkan program Bicara Selebriti siri ke-6. Memahami, mengenali, tiada lagi menyendiri. Kau selalu ada di gelisah, kau berikan aman bila ku rasa. Kau janji setia, setiap kisah hingga berjauhan, tetap di wajah. Kau selalu ada. Kau janji setia, setiap kisah hingga berjauhan, tetap di wajah. Takbir. Demikianlah klip video berkenaan dengan Saudari Heliza. Sebelum saya mengajukan soalan seterusnya kepada Saudari Meda Safira, sama-sama kita saksikan klip video tentang beliau. Dipersilakan. Check it out. Ini. Dalam pandangan Mbak Husna dan Mbak Bintang sendiri, sebenarnya cinta itu apa sih? Cinta adalah kekuatan yang mampu mengubah duri jadi mawar, mengubah cuka jadi anggur. Lo sama? Anta Indonesia? Anda juga dari Indonesia? Mengubah sedih jadi riang, mengubah amarah jadi ramah, mengubah musibah jadi menghibur. Itulah cinta. Program Bicara Selebriti siri ke-6. Meda Safira, artis tersohor Indonesia, pelakon ketika cinta bertasbih. Tu bukan Meda, tu Ustaz Jah. Kalau belum tengok cerita tu cerita ketika cinta bertasbih. Dua siri, siri pertama dan siri kedua. Dan untuk makluman semua, sekarang ini Meda telah pun selesai buat penggambaran, malah filem keduanya telah pun disiarkan di pawagam Indonesia yang bertajuk Cinta Suci Zahrana. Itu film ketiga, film keempat. Ya. Keempat. Cinta Suci Zahrana. Maafkan saya, Bu. Saya difahamkan saudari seorang engineer. Ya, betul. Engineer. Soalan saya, mengapa tidak teruskan karier sebagai engineer tetapi memilih juga menjadi seorang pelakon? Malah yang lebih mengkagumkan, saudari memilih filem-filem gender Islami. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrahli sodri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Boleh ambo coba kecek kelate sikit saja. Apa kabar adik kakak? Sehat kok? Jawab dong. Sehat? Sehat, alhamdulillah. Segala puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena atas limpahan rahmat dan karunia-Nya serta nikmat iman dan Islam dari Allah, kita semua bisa hadir dalam acara ini yang insya Allah penuh berkah. Yang mudah-mudahan selepas pulang dari sini kita semua bisa bawa ilmu yang bermanfaat untuk kehidupan kita ke depan. Salawat dan salam senantiasa tercurah kepada Rasulullah SAW beserta sahabat dan keluarga beliau, dan mudah-mudahan kita semua di sini menjadi umatnya yang akan mendapatkan syafaatnya di akhirat kelak. Amin ya robbal alamin. Ya, kenapa saya memilih engineering? Karena saya agak-agak sedikit tomboy ya, jadi saya memang sangat suka kebetulan ayah saya memang engineer, jadi mungkin darah itu turun ke saya sehingga saya lebih memilih pekerjaan yang mungkin banyak didominasi oleh laki-laki. Jadi memang saya enjoy di bidang itu dan saya pengen memberi kontribusi saya bahwa selain saya bisa berakting, saya juga punya ilmu atau bidang lain yang bisa saya kembangkan yang bisa bermanfaat, karena sebaik-baiknya manusia adalah yang bermanfaat bagi orang banyak. Sehingga saya ingin coba mengembangkan karir saya tersebut di bidang engineering. Terus kenapa saya tidak melanjutkan? Kebetulan sekarang saya lagi kerja di konsultan perencana bangunan. Jadi saya bikin ada beberapa proyek di luar kota, di Semarang, kemudian di Manado, di Kalimantan. Itu saya buat kawasan, kebetulan saya environmental engineering. Jadi bagaimana aspek pembangunan itu berpengaruh kepada lingkungan. Jadi saya menganalisis dampak-dampak yang diakibatkan oleh pembangunan atau industri kepada lingkungan, dan kemudian memberikan rekomendasi bagaimana perbaikan atau rekomendasi supaya pembangunan tersebut tidak mencemari lingkungan, seperti itu. Dan saya memang bercita-cita dan punya passion yang sangat besar untuk menjadi lecturer. Karena itu insya Allah mudah-mudahan tahun depan saya bisa melanjutkan kuliah saya lagi dan cita-cita saya tersebut bisa tercapai. Terima kasih pada Saudari Mida Safira. Saya ingin maklumkan sedikit berita ya. Sekarang Malaysia meninggalkan Indonesia 2-0. Saya sedih sekali, saya mau pulang. Minta maaf. Soalan seterusnya saya ingin ajukan pada Fadil Ustaz Azhar. Kalau Ustaz ingatlah, ada baru je. Seorang ustazah tu, malas sebut lah nama gapa dia. Tah bukan toh. Dengan te bukan toh. Ustazah ni dia komen sikit cara penyampaian kuliah Ustaz. Dia kata apa Ustaz mengajar macam Maharaja Lawak lah, duk gelak ketawa. Jadi dia macam tak setuju dengan cara Ustaz. Sedangkan cara Ustaz ni telah mendapat tempat di puluhan ribu hati anak-anak muda. Jadi komen Ustaz berkenaan dengan komen ustazah ni. Dipersilakan Ustaz. Saya pun baca komen ustazah ni. Dulu masa kita mengaji ada beberapa orang guru. Di antaranya guru yang menghabiskan masa belajarnya 18 tahun di bumi Mesir. 18 tahun, orang lain pergi Mesir 4 tahun, 5 tahun, dia pergi 18 tahun. Kita minta dengan dia talaki, kita belajar kitab talaki ni huruf demi huruf harfiah. Masa tu kitab dia ajar saya kitab, saya minta kitab fiqh sirah Dr. Ramadan Al-Buti, 2 jilid. Dia ni sangat alim dalam bab sirah dan dalam bab lughah. Moderator yang sebenar ni bukan bidang terjun lah, bidang tadi sudah terjun.
saudara Amin kita yang kita nanti-nantikan. Baik. Jadi bila kita mengajar, kita belajar dengan dia, okey, sebab kita nak belajar dengan dia. Dia baca lagu-lagu mana pun kita tunggu. Kerana kita seorang saja murid. Dia baca kitab, kita tak ada, seorang diri. Jadi kalau ramai, kalau kita rasa boring guru tu ataupun ngatuk mata, kita balik, kita nusuk belakang, kita tidur ke apa. Tapi dah kita seorang dengan seorang, tak boleh. Jadi terus kita belajar dengan dia. Tetapi lepas pada tu kita minta dia mengajar di masjid, di surau, sebagai tanda penghormatan kepada guru kita sendiri. Jadi buat kuliah di surau, di masjid. Tetapi bila orang malam pertama orang mari ramai, makin lama makin kurang, makin lama makin kurang. Sebab dia serius. Bila ngajar serius gitu, orang-orang tua yang memang tak ada nak pergi mana-mana, tak ada hal, dia duduk sejik tunggu, cengok, ngatuk mata gitu. Orang muda-muda nak daripada luar dengar, nak masuk memang tak. Orang yang kita ajak dah muda-muda suruh dengar, akhirnya tak berminat. Padahal dia ngajar tu ilmiah, tetapi straight dan tegas. Tak ada buat lawak, tak ada, straight je. Jadi kita tengok dia ni alim besar, tak berjaya, kita buat panduan bila kita nak ngajar orang. Bukan kita nak kata kelemahan guru kita, tak boleh. Dan ada beberapa orang lagi yang cukup terkenal, tapi bila kita ajak mari di masjid untuk buat kuliah, tak mendapat sambutan daripada orang muda. Orang tua, okey, pasal dia orang ni duduk sejik je. Orang muda tak minat. Sebab tu bila kita ngajar, kita buat joke dalam satu-satu masalah, dalam satu-satu persoalan. Sebab hukum ni, bila kita duduk witu puang, syaitan dia akan tiup kita kipah nak suruh ngatuk mata. Terutama macam semayang Jumaat lah. Kalau semayang Jumaat, dia tengok. Padahal kalau kita tidur hotel 5 bintang, tak ngatuk mata ke mana. Padahal hotel 5 bintang, katil ni 18 inci tebal, tak boleh lena. Tapi semayang Jumaat jadi. Semayang Jumaat tu panas. Jadi nak tengok benar-benar hotel 5 bintang ialah ketika semayang Jumaat. Khotib baca khutbah tu imam ni angguk 2 orang belakang. Dia angguk tu maknanya aku tak tidur pada, aku dengar. Jangan kata aku tidur orang belakang, aku dengar, waktu aku angguk sebenarnya dia tidur. Sebab apa? Maka bila dengar khutbah dalam keadaan lantang begitu pun orang tidur, maka kalau kuliah biasalah orang tak berminat, terutama anak-anak muda yang memang tidak berminat. Jadi kita selitkanlah dengan joke, buat funny, orang gelak dan sebagainya. Orang pun cerah mata, budak-budak pun seronok. Budak-budak disuka sebut hal cerita hobi-hobi dia, cerita hal motor, hal spoket, hal gitar, hal muzik, hal not, hal chord, masalah kumpulan band-band baru. Akhirnya budak-budak seronok dengar. Dia ni tahu juga. Jadi contoh, bukan mesti sebut gitu. Jadi bila kita buat joke, apa tujuan dia? Untuk tandingan Raja Lawak bukan. Kalau kita nak masuk Raja Lawak, kita daftar Raja Lawak. Nampak? Tapi bukan. Biarlah dia nak kata kita Raja Lawak, Raja apa pun. Yang kita naknya, niat kita supaya orang-orang muda yang tak berminat dengan kuliah-kuliah yang agak membosankan, supaya mereka bertukar selera daripada minat ke panggung, minat karaoke, minat ke konsert, sudah minat mari kuliah kerana rasa terhibur, rasa seronok, boleh bergurau dan sebagainya. Macam yang kata tadi, jadikanlah maknanya di mana saja kalau kita nak tarik orang dengan Islam, buatkanlah Islam itu perkara yang menghiburkan orang, kerana manusia Allah cipta suka pada hiburan. Maka dalam kuliah kita hiburkan mereka dengan sedikit lawak jenaka, maka bila orang rasa terhibur, masa dia rasa seronok, maka dia akan maintain dan ajak pula kawan dia, ustaz ni seronok, bagus, tak boring. Lepas tu kita tengok penonton yang ramai,
Nak Ustaz Don 30 minit ramai mencatatkan penonton. Pasal bukan straight gitu. Ada selik, lucu dan sebagainya. Ustaz yang mengajar Quran budak-budak ni Ustaz apa lupa dah. Ustaz Zamri. Habis ibu bapa minat. Pasal dia kurang dengan budak-budak. Bukan straight. Kalau straight budak-budak dah minat nak tengok. Nah, Ustaz Bollywood. Dia bukan baca Quran ikut Hindustan, dia baca Quran tu ikut style orang Pakistan. Cuma translate ada lagu-lagu Hindustan. Jadi orang pun terhibur. Maka tengok sekarang kalau dia buat kuliah, ramai orang. Sedangkan yang balik Jordan, balik Mesir, Syria yang ngajar 3 orang dengar. Tok Imam, Tok Bila, Tok Siok. JKK. Nah, jadi bila ada orang terhibur, mereka tidak boring dan rasa seronok, dapat hiburan dan dapat hukum. Ada orang kata tak dapat benda, dia dapat ketawa saja. Kalau pergi kuliah UAI tak dapat ilmu, dapat ketawa saja, dapat suka saja. Banyak juga tuduhan seperti itu. Jadi kita tanya orang yang ada di depan kita supaya jawab dengan jujur. Selama ni saya mari kuliah di Kelantan, dapat ketawa ke dapat ilmu juga? Dah. Nah, jadi sebab itulah kita jangan pedulilah dengan kata-kata seperti ini. Tak akan jadi kudih pun pada tangan kita. Cuma kita peringat kata-kata orang tua-tua dulu. Kalau benar, maka kita berhentilah daripada kesalahan kita. Kalau tegurangnya salah, maka biarkan berlalu seperti angin yang lalu di musim tengkujuh. Wallahu alam. Masya Allah, itu dah. Tuan-tuan dan puan-puan, kita bagi tepukan gemuruh untuk Ustaz Azhar Idrus, tuan-tuan dan puan-puan. Baru sapa kecek banyak selalu. Pertama sekali amo ucap terima kasih pada Ustaz Ja sebab sudi mengganti semeta. Dia jadi super sub semeta saat ni. Kita bagi tepukan untuk Ustaz Ja, tuan-tuan dan puan-puan. Dan ambo ni bukan gapo sebab saat ni live di TV Al-Hijrah untuk cover Perhimpunan Agung sebuah parti politik lah. Ambo tak sebut parti gapo. Yang gibah hepah kengorek, ya Allah. Tapi tak apalah, kita doa-doa biar mereka boleh khabar cepat sikit, insya-Allah. Sikit terima kasih. Dan ambo bawa kereta dari TV Al-Hijrah ke airport Subang dalam masa 25 minit. Besok rekod setakat ni. Tapi tak boleh lawan Ustaz Azhar, dia laju lagi. Siapa-siapa pramugari hok comel kata minta maaf Encik Amin dah terlepas. Sudah. Tapi sebab terbayar wajah Ustaz Azhar, terbayar wajah Eliza Helmi, terbayar pula wajah Nun di sana, Mida Safira, maka jiwaku tetap utuh. Tambah pula ingat kita buat di Stadium Negeri Kelantan, tepat bertapaknya The Red Warrior. Maka ambo beli juga tiket baru, alhamdulillah sampai di Stadium Muhammad Ya Kepak. Alhamdulillah. Tepuk saja, takbir lah kata sebutir. Takbir. Tu nak dengarnya. Okey, beralih kepada Eliza Helmi. Ambo lah pula saya. Kita tukar pula dalam bahasa luar pagar. Saya ni setelah alhamdulillah dah 2 tahun berada dalam TV Al-Hijrah, terjebaklah dalam dunia artis. Dan saya melihat sendiri dengan mata kepala saya ramai remaja kandok doa. Allah kandok doa. Gapo bahasa stand up nak sangat-sangat. Allah bunyi tak sedap. Nak sangat-sangat jadi artis, nak sangat-sangat popular sampai sanggup berhenti sekolah, berhenti universiti demi untuk menjadi artis. Apa komen Eliza Helmi? Jawab. Nak jawab bahasa Kelantan ke? Boleh juga. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, dunia ni diciptakan untuk manusia bergerak menuju ke akhirat. Cahaya diciptakan untuk mata kita melihat. Ilmu diciptakan untuk hati kita melihat. Kalau mata kita buta, kita tak nampak jalan di dunia. Tapi kalau hati kita buta, kita tak akan nampak jalan untuk menuju ke akhirat.
Jadi bagi saya jangan kita rasakan keseronokan populariti yang hanya bersifat sederhana itu yang akhirnya mungkin boleh membutakan mata hati kita, yang akhirnya kita tidak tahu mana satu jalan untuk menuju ke akhirat. Jadi bila kita nak berhenti sekolah kan untuk mengejar populariti, kita tanya balik diri kita, kita nak populariti sebab apa? Sebab untuk keseronokan diri sendiri, ataupun kita nak sumbangkan sesuatu yang boleh memberi manfaat lebih banyak. Dan satu soalan yang saya nak ajukan kepada para panel ke ataupun yang kat depan sini, populariti tu kita kena cari ataupun populariti tu akan datang sendiri sebenarnya? Cik jawab. Populariti tu kita kena cari atau populariti tu akan datang sendiri? Datang sendiri. Kalau saya tengok Amir Idris lah, sahabat saya ni kan, dia ni popular jugalah. Memang popular pun sekarang kan. Tapi kalau kita tengok yang dulu sebelum keluar TV, dia dah ada legasi dia dengan buku-buku dia. Dia ada magnet diri. Dia ada aura tersendiri. Dia banyak puji. Memang puji kan. Saja nak minta. Ada apa-apa ke? Nak suruh belajar makan. Okey, kalau Ustaz Azhar Indro sendiri kan mempunyai ilmu yang sangat tinggi tetapi masih tetap rendah hatinya. Sebab tu orang suka sangat-sangat dengan style Ustaz Azhar Idrus yang sampai saya rasa boleh kalah artis kot Ustaz Azhar Idrus kalau buat ceramah. Artis pun buat ceramah gini. Padahal asalnya Ustaz Azhar Idrus cakap dia tak nak pun cari populariti, tapi populariti itu datang sendiri. Ya Ustaz, tak say populariti Ustaz. Mula-mula lah. Tapi tak tahu sekarang. Tak apa. Ustaz jawab apa ni? Jadi kalaulah bagi remaja-remaja kan fikirkan untuk kita berhenti sekolah, contohlah kan, kalau aku belajar akaun ke, aku belajar sains ke, akhir nanti aku nak terlibat juga dalam bidang contohnya pengacaraan yang di mana kita tak ambil pun subjek akaun tu masuk dalam bidang contohnya seperti Amir Idris kan. Jadi tak perlulah belajar, berhenti sekolah sampai situ pun tak ada masalah. Dan mungkinlah apabila dia berhenti sekolah dan dia terlibat dalam industri yang popular, contohnya ada dua kemungkinan. Satu kemungkinan mungkin dia tak akan popular sebab bukan senang nak popular macam Ustaz Azhar Idrus dan Ustaz Amin dan juga Meda. Ataupun satu lagi dia popular tetapi dia ada bermusim sampai tahap itu saja. Dan bayangkan kalau satu hari nanti dia tidak popular, akhirnya seorang demi seorang akan tinggalkan dia dan pada ketika itu dia dengan keadaan yang tidak menuntut ilmunya akan dibiarkan begitu, dia akan rasa down. Dan bagaimana dia nak bangkit balik? Sebab baru-baru ni dalam Cinta Ilmu dekat TV Al-Hijrah bersama dengan Syekh Nuruddin, dia menceritakan tentang betapa pentingnya ilmu tu. Dia kata apa? Adakah beza antara orang yang belajar dengan orang yang tak belajar? Dia kata beza dia sungguh banyak sekali. Umpama langit dan juga bumi, dia kata. Lepas tu ilmu ini kenapa penting? Ia memandu kita dalam kehidupan kita dan Allah menganugerahkan nikmat yang tidak terkira iaitu ilmu ini untuk memuliakan dan membezakan kita antara makhluk-makhluk yang lain. Dan ilmu ini merupakan satu kewajipan muslimin dan muslimat. Jadi andai katalah adik-adik remaja kita nak jadi popular ni, okey, boleh, dia tak ada masalah. Nak masuk dalam industri ni boleh. Tetapi dia ada beberapa guideline. Mungkin Ustaz Azhar Idrus lagi banyaklah guideline dia. Tapi antara yang boleh saya kongsikan bersama-sama sepanjang saya pun berada dalam industri 5 tahun, ada 6 perkara yang perlu kita teliti. Pertama, macam Ustaz Azhar Idrus sebut tadi juga, niat dia jangan nak cari popular mula-mula. Niat kena sampai. Maksudnya niat kena sampai itu adalah niat kerana Allah Ta'ala semata-mata nak berada dalam industri ini untuk memberi lebih banyak manfaat. Itu yang pertama. Keduanya ialah mesti mencari kawan yang betul. Ini sangat penting sebab bila kita berada dalam industri mungkin ada cabaran-cabaran yang mungkin menggugat. Jadi apabila ada kawan ini yang akan tarik balik. Sebab saya teringat satu kisah Nabi Musa. Kisah Nabi Musa ni apabila Allah turunkan wahyu kepada Nabi Musa untuk Nabi Musa berdakwah kepada Firaun, berdakwah secara lembut. Tetapi Nabi Musa ni dia ada problem sikit sebab dia tak berapa fasih bercakap. Sebab waktu kecil-kecil lidahnya terkena bara api. Jadi Nabi Musa kata, boleh ke nak bawa adik dia Nabi Harun? Jadi Allah kata tak apalah, okey, boleh bawa Nabi Harun tetapi dua-dua kena bercakap. Betul kan saya Ustaz kalau fakta saya salah ya Ustaz? Kedua kena bercakap. Jadi Nabi Musa dan Nabi Harun ni pergilah bertemu dengan Firaun dan dia mengatakan sesuatu.
sehingga Fir'aun pada malam itu tidak boleh tidur sama sekali. Persoalannya, apakah yang telah diperkatakan oleh Nabi Musa dan juga Nabi Harun Nabi Harun sehingga Fir'aun tidak dapat tidur? Mudah je dicakap ringkas. Wahai Fir'aun, kalau kamu beriman kepada Allah SWT, maka kamu boleh memerintah dunia. Itu saja. Jadi Fir'aun ni memang sifatnya memang nak memerintah dunia. Jadi fikir dia tak sabar nak tunggu esok hari lepas breakfast dia call penasihat dia, Haman. Bukan nama Haman tu penasihat lah. Dia call, dia kata, apa pendapat kamu tentang perkara ini? Nabi Musa kata, kalau aku beriman kepada Allah, aku bukan rugi apa-apa pun. Jadi aku boleh memerintah dunia. Jadi Haman kata, ni orang kata kena betul-betul pilih kawan daripada nasihat. Nabi kata, takkanlah kerana lemah lembutnya Nabi Musa itu sampai kamu nak terpengaruh, sampai kamu nak sujud kepada Allah sedangkan orang lain sujud kepada kamu. Dan ketika itu Fir'aun langsung tak jadi. Berubah. Kalau tak, mana tahu kokok sekarang ni Fir'aun pun dalam golongan Islam kan, wallahualam. Itu yang pertama. Jadi kita kena pilih kawan yang betul kalau nak masuk dalam industri atau di mana-mana saja. Macam mana kita nak tahu kawan kita adalah kawan yang betul? Caranya adalah kita kena tengok kawan kita punya kawan. Kalau kawan kita punya kawan berakhlak baik, insya-Allah kawan kita juga akan membawa kebaikan kepada kita. Itu yang kedua. Ketiganya adalah dengan ilmu. Man arada dunya fa'alaihi bil ilm, man arada al akhirah fa'alaihi bil ilm, man aradahuma fa'alaihi bil ilm. Maknanya kita nak dunia kena dengan ilmu, nak akhirat kita kena dengan ilmu. Kalau nak kedua-duanya dengan ilmu. Sebab tu saya teringat satu kisah ketika Nabi Muhammad berhijrah daripada kota Mekah ke kota Madinah. Nabi Muhammad ambil orang pakar jalan berilmu tentang jalan untuk clearkan supaya sampai kat Madinah tu tidak ada masalah. Itu betapa pentingnya ilmu. Keempat pula ialah doa. Doa silahul mukmin. Doa itu merupakan senjata orang mukmin, sentiasa berdoa. Yang kelima ialah mujahadah. Sebab kadang-kadang bila kita tidak ada mujahadah dan keazaman yang tinggi, mungkin kita boleh tergelincir. Macam mana orang Kelantan cakap tergelincir? Glecor. Gelecek bola. Ngolek. Ngolek bola. Ngolek bukan. Gelecek ngolek. Gelecek ngolek tu kan gapo? Gelecek lah. Gelecek ngolek. Takut kita tergelecek ngolek. Molek tak saya cakap? Oh, siai molek. Okey, boleh. InsyaAllah. Allahu Akbar. Itu yang kelima. Empat tim Empat. Okey, kelima mujahadah, dan keenam ini kata kunci yang cukup penting sekali dan termasuk saya sendiri ialah syukur. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kalau kita bersyukur, Allah tambah lagi nikmat. Kalau kita kufur, azab Allah amatlah pedih. Kalau kita tengok, kita tak dapat tengoklah sebab Saidina Umar tak ada, tapi kita singkap lagi kisah-kisah Saidina Umar di mana sampai terbentuk kelopak mata macam berair mata sebab Nabi Saidina Umar ni sentiasa menangis. Menangis kerana dia bersyukur, ya Allah, ya Tuhanku, Engkau memilih aku untuk masuk Islam. Punya dia bersyukur Saidina Umar. Begitu juga dengan Nabi Muhammad SAW yang sangat-sangat bersyukur, yang sangat maksum, yang memang confirm masuk syurga. Dia sujud sampai bengkak kaki. Bila ditanya kenapa, dia kata salahkah aku untuk menjadi orang yang bersyukur. Jadi inilah perkara-perkara yang kita perlu lihat. Jangan berhenti belajar lagi. Belajar ni sampai bila-bila? Sampai ke liang lahat dah tak ada nafas. Kalau nyawa-nyawa ikan boleh belajar lagi. Dah kalau dah habis tak ada nyawa, di situlah bermulanya kehidupan kita dalam kubur. Wallahu a'lam bishawab. Maknanya pesan Heliza kepada anak-anak muda, remaja di luar sana, kalau nak jadi artis, silakan, dengan syarat jangan berhenti belajar. Dan menarik apa yang Heliza kata, sebab benda jahat pun kena ada ilmu juga dah, Ustaz Azhara. Perompak. Dia nak pecah rumah, kena ada ilmu, betul tak? Nak cokeh pintu, nak akak bagai, kena ada ilmu. Maknanya kalau benda lagu tu pun kena ada ilmu, apatah lagi kalau kita nak berjaya dunia dan akhirat. Jangan salah faham, nanti kata Amir Idris menggalakkan perompakan. Okey. Dan menarik juga Heliza kata doa. Maknanya kita ini sebagai mukmin nak jadi popular ke apa ke, doa jangan tinggal. Sama ada susah atau senang. Kalau senang tu maknanya kita senang, kita bersyukur, doa. Dan kalau kita susah, kita kena zalim pun kita boleh berdoa. Betul tak? Maknanya ini menunjukkan bahawa dalam Islam harus kita berdoa walaupun sesama Muslim, kalau hak Muslim tu menzalimi Muslim yang lain. Setuju?
Okey, beralih kepada Mida Safira. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sihat? Sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya sempat ber-BBM bersama Oki pagi tadi. Cing Oki. Jealous. Dan saya sempat berbicara dengan beliau dan beliau memuji Mida sebagai seorang yang bijak berbicara, seorang yang bersemangat, seorang yang punya karisma dan bersungguh-sungguh bila melakukan kerja. Persoalannya, Oki juga pernah sebut di Bumi Kelantan, di mana beliau sebelum menjadi seorang pelakon, beliau pernah mempunyai angan-angan, impian. Beliau pernah memegang satu botol mineral sewaktu berusia 5 tahun dan dia berlakon di depan cermin. Seolah-olah dia sudah menerima anugerah. Terima kasih kerana anugerah ini, lebih kurang macam tu. Kan? Jadi itu antara permulaan Oki. Beliau pernah menjadi model dan kita boleh mengetahui di mana Oki sekarang. Bagaimana pula sejarah Mida Safira? Oke, ya kalau saya sendiri awalnya memang ke dunia entertain. Dari kecil itu memang saya sebenarnya pemalu ya. Jadi kalau saya pemalu? Ya. Oh, pemalunya, oke. Tapi sekarang udah mulai agak luntur karena harus dibiasakan bertemu dengan audiens. Masya Allah. Jadi memang dari kecil saya bersyukur punya orang tua yang mensupport saya habis-habisan. Jadi saya ini kalau teman-teman sudah baca buku psikologi, ada color code, sebuah buku, itu karakter saya dominan putih. Putih? Ya, warna putih. Jadi di situ ada warna putih, kuning, biru, dan merah. Kalau saya dominan putih yang artinya pencinta damai. Jadi kalau dalam buku psikologi itu dikatakan, bukan kata saya ya, tapi kata penulisnya, kalau orang tua mempunyai anak yang berkepribadian putih, itu adalah anugerah dari Allah. Kenapa? Karena anak ini sangat mudah dibentuk oleh orang tuanya dan sangat mudah diatur oleh orang tuanya. Jadi ibu saya cerita, waktu saya kecil di saat anak-anak lain kalau ditinggal orang tuanya suruh diam di satu tempat, saat orang tuanya kembali itu sudah hilang. Kalau saya disuruh diam di situ, saya tunggu sampai ibu saya datang. Jadi kemana-mana ibu saya sering sekali mengajak saya pergi. Kemudian tapi jeleknya kepribadian ini dia itu pasif. Jadi dia membiarkan hidup dan cintanya itu pergi berlalu kalau memang dia tidak ingin mengusahakannya. Karena itu dia perlu orang-orang di sekelilingnya yang punya kepribadian atau kode warna yang lain. Salah satunya mungkin warna merah yang sangat berambisi dan yang sangat menginginkan perubahan yang luar biasa untuk hidupnya. Jadi saya bersyukur sekali punya orang tua yang mensupport dari kecil. Saya pemalu tapi orang tua saya selalu membiarkan saya tampil di depan umum dalam perlombaan, kemudian dalam acara-acara anak kecil, kemudian saat saya beranjak remaja, orang tua saya juga meminta saya untuk aktif. Jadi sebenarnya saya ini kalau di dunia selain pendidikan, saya memang pemalu, tapi kalau di kelas saya usahakan saya berikan yang terbaik. Karena apa ya? Hanya itu yang bisa saya berikan kepada orang tua saya. Kemudian hanya itu yang mampu saya lakukan gitu. Jadi akhirnya orang tua saya saat membaca berita ada audisi Ketika Cinta Bertasbih, kebetulan itu di tahun 2008 bulan Juli, saya memakai jilbab di bulan Februari. Tanpa saya tahu ada audisi Ketika Cinta Bertasbih. Kemudian orang tua saya suruh ikut, saya nggak mau karena saya pemalu dan saya merasa kayaknya bukan bidang saya karena saya lebih concern ke pendidikan. Akhirnya melihat orang tua saya memaksa, akhirnya saya coba ikut dan saya jalani dalamnya. Saya rasa oh ternyata teman saya banyak yang baik. Itu membuka paradigma di pemikiran saya bahwa saya tidak ada apa-apanya selama ini, bahwa selama ini kalau saya merasa hebat itu salah. Banyak orang yang lebih baik daripada saya, yang sehingga itu memotivasi saya. Dan seperti yang dikatakan Heliza, doa itu merupakan senjata orang beriman. Jadi saat itu saya berdoa kepada Allah, kalau memang Allah merasa saya di tempat yang baik untuk bisa lolos audisi ini, tolong mudahkanlah ya Allah. Tapi kalau tidak, tolong gantikan saya di tempat yang lebih baik menurut Engkau. Saya selalu berdoa seperti itu. Jadi saya tidak punya angan-angan bahwa saya harus dapat nih peran ini, enggak. Jadi saya hanya meminta kepada Allah, Zat yang Maha Mengetahui yang terbaik untuk hambanya, berikan saya yang terbaik.
dan berikan saya keikhlasan untuk menerima semua kehendak-Mu. Dan akhirnya saya bisa menerima peran tersebut. Tapi ini di balik layar saya diceritakan, dan ini teman-teman harus yakini bahwa kalau Allah berkata jadilah maka jadilah. Jadi sebenarnya saya ini tidak ada di dalam gambaran para dewan juri. Jadi saat itu ada kita yang lolos audisi itu dikelompokkan menjadi 24 orang, harus ditampilkan di koran nasional di Indonesia. Itu harus 24 orang, tapi juri baru dapat 23 orang. Akhirnya juri buka-buka kurikulum vitae, cari yang kira-kira cocok dari wajahnya, ambil. Nah itu foto saya. Jadi foto saya itu di menit terakhir. Yang penting ia comel. Enggak, jadi asal ngambil juri. Jadi memang saya segitunya. Jadi memang asal ngambil di menit-menit terakhir nama saya dimasukkan. Jadi memang kalau Allah, dan saya meyakini bahwa jalan saya masuk ini, kalau saya perhitungan matematis itu kecil, persenan saya kecil dibandingkan teman-teman saya yang lain. Tapi kalau hitung-hitungan Allah berkehendak saya harus masuk, saya masuk, alhamdulillah. Tapi saya yakin bahwa selain rezeki, selain kesempatan, berkah yang Allah berikan, Allah pasti ingin menguji saya sampai sejauh mana saya bisa bertahan di sini. Tapi saya bersyukur selain saya bisa berperan dengan baik, saya bisa bertemu dengan lingkungan yang baik seperti Heliza bilang, yang lingkungan yang memotivasi. Karena kalau kita ingin melihat orang, lihatlah temannya. Ibarat kita kalau punya teman penjual parfum, pasti kita kena wanginya. Tapi kalau kita berteman dengan penjual daging, pasti kita kena bau amisnya. Jadi seperti itu, saya bersyukur bisa berteman dengan Oki, Holidi, Arsyil yang menjadi Furqon. Adakah mereka ada bercerita tentang Kelantan sebelum Meda datang ke Kelantan? Ya, Oki pernah cerita. Apa ceritanya? Kemudian dia senang di sini, kemudian dia bertemu dengan banyak wanita yang menginspirasi Oki, dan dia membuat saya juga, saya pengen juga ke situ gitu kan. Jadi tapi Allah memberikan jalan tersebut. Dan akhirnya saya bisa sampai di sini. Tapi teman-teman perlu tahu, saya tidak serta-merta mudah masuk ke dalam dunia entertain. Sebelumnya saya saat kuliah, mungkin teman-teman yang lain di Indonesia itu libur cuti itu hari Sabtu dan Minggu. Di saat teman-teman saya lain libur atau cuti kuliah, saya kerja part time. Kerja part time itu saya dibayar 29.500 selama 8 jam atau sekitar 10 ringgit 8 jam. Jadi orang tua saya sebenarnya mampu, saya bersyukur punya orang tua yang mampu membiayai saya, mampu menafkahi saya dengan baik. Tapi saya orangnya penasaran sebelum saya coba bekerja itu seperti apa. Dan mungkin kita tidak boleh meremehkan hal-hal kecil, karena dari hal-hal kecilnya sebenarnya awal mula sesuatu yang besar. Dan akhirnya saya terus berusaha dan terus berjuang. Karena apa? Kita, kalau saya mengutip salah satu pepatah Jepang, visi tanpa eksekusi itu lamunan, eksekusi tanpa visi itu mimpi buruk. Jadi kalau kita punya visi, coba kita eksekusi. Kalau kita cuma punya eksekusi tanpa visi, itu mimpi buruk buat kita. Sehingga saya terus mengejar mimpi saya. Karena saya ingin menjadi dosen, insya Allah saya harus belajar dengan baik. Di samping saya juga harus profesional menyelesaikan pekerjaan saya di dunia entertain dengan baik. Dan alhamdulillah, kalau teman-teman tahu, saya kuliah di Bandung, syuting saya di Jakarta, itu jarak Bandung sampai Jakarta 3 jam. Saya syuting sampai jam 3 pagi, sedangkan jam 7 pagi saya harus kuliah. Jadi itu perjuangan yang sangat berat. Tapi kalau selama kita mempunyai visi yang jelas seperti tadi saya katakan, dan punya tekad yang kuat, manjada wajada, kalau kita bersungguh-sungguh kita pasti mendapatkan apa yang kita inginkan, tentu dengan perkenan dari Allah. Dan alhamdulillah kemarin saya bisa lulus cum laude kuliah. Jadi apa ya, sesuatu yang terkesan sulit, tapi kalau kita cinta, karena kalau kita mencintai suatu bidang, kita menyenangi suatu bidang, dan kita ikhlas, dan kita hanya mengharapkan ridho Allah, percayalah bahwa banyak sekali pertolongan Allah dalam kehidupan kita. Masya Allah. Maknanya apa yang Mida sebut visi itu perlu ada eksekusinya. Kecik Indon. Maknanya visi itu maknanya matlamat, impian. Perlu ada execution, perlu ada pelaksanaan. Jangan kecek saja.
Kecek dia pula. Jangan bercakap sahaja. Jangan ngomong semata-mata. Ya, jangan jadi NATO, no action, talk only. Ya, kalau kita nak pada Islam, biar tentu kita buat Islam betul-betul. Setuju? Baik. Okey, itu bicara Haliza dan Mida Safira. Nak kembali pada Ustaz Azhar. Bercakap tentang hiburan Ustaz Azhar, masih ada orang yang menganggap bahawa hiburan ni hare tok-tok. Tak ada sebarang toleransi. Hiburan ni hare. Boleh buat pantun. Hiburan ni hare. Jadi persoalannya Ustaz Azhar, adakah di sana tidak ada ruang langsung Islam membenarkan hiburan? Sebab banyak sirah berlaku Nabi Muhammad SAW pergi ke rumah bertemu Aisyah dan nampak wanita sedang menyanyi. Sayyidina Abu Bakar kata ini sorok-sorok setan. Tapi Nabi Muhammad SAW tak marah pun. Dia kata tak apa, teruskan. Gapo indikator di sebalik hadis ini? Adakah ini menunjukkan bahawa ada ruang untuk kita berhibur? Ustaz Azhar, silakan. Terima kasih. Sama-sama. Baik, masalah ada lagi suara-suara yang mengatakan hiburan haram. Bila hiburan haram. Baik. Yang pertama sekali saya nak sebut perkataan tu memang salah. Hiburan ni daripada perkataan hibur. Lepas tu tambah ang, hiburan. Macam buah tak ada asap rambut, tapi tambah ang jadi buah rambut tang. Jadi bila kata hiburan itu haram, tak kena sangat. Orang yang kata hiburan ni haram sama macam orang kata rapuang haram. Rapuang mana hukum? Haram. Dah tu ayahmu nikah dengan makmu. Itu nikah. Tidak faham. Jadi bukan rapuang haram, tetapi tidak nikah seperti nikah baru haram. Maka hiburan maknanya kita bila manusia tengok benda tu, hadapi benda tu, berasa seronok, terhibur, tu hiburan. Jadi bila sebut hiburan, kita terus direct akan nampak muzik dan nyanyian. Sebenarnya hiburan luas. Lepas tu ada orang bandar, hiburan dia konsert. Ada hiburan ni dengar linguistang. Ada orang hiburan poci-poci, yang hiburan ni benda dia dengar suara burung. Apa nitik idea. Terhibur. Jadi hiburan bukan haram. Jangan kata hiburan haram. Macam bank haram. Itu salah. Bank bukan haram. Yang haram adalah benda yang diharamkan dengan sebab tertentu. Kadang-kadang kita kata dia ni pinjam, beli rumah dia pinjam, dia hutang. Haram. Tok guru saya kata hutang haram. La ilaha illallah. Ni derah sangat. Nampak? Lepas tu kalau tak pandai, duduk diam, jangan bising. Tidak nampak sangat tak pandai. Bukan hutang tak haram. Kalau hutang haram, tak ada bab hutang dalam kitab fiqh. Dan kan dalam hadis-hadis membenarkan hutang. Yang haram berhutang dengan bank dengan cara riba. Baru haram. Bank bukan makna haram. Bank tempat sipang pitih. Kalau mu ada pitih, tak ada sudah. Itu makna bank. Makna hiburan, tak kira lah. Orang ni berhibur dengan apa? Tengok anak-anak. Hiburan juga. Anak-anak tu hiburan. Di balik dia tengok anak dia. Seronok anak dia menari, kakak kecil, kakak geluling, kakak berok. Terhibur hati dia. Nak tengok muka mak dah jadi hiburan, masa meweh sama muka. Jadi tengok anak hiburan. Ada orang terhibur dengan tengok lombok. Dia tengok ombak mari dum tadi hati dia merana, sekarang sudah bahagia melihat hebatnya Allah atur satu demi satu ombak. Ombak menjadi hiburan, mana menghiburkan dia daripada gundah gulana. Jadi kalau kata hiburan itu haram, benar-benar orang ni memang tidak ada ilmu dalam perkataan. Ataupun dalam percakapan, apatah lagi dengan hukum syarak. Baik, yang kita selalu dengar iaitulah perbahasan mengenai muzik, seperti yang saudara Amin kata tadi. Jadi kenapa dan apa hukumnya tentang muzik dan nyanyian? Masalah ni tidak akan selesai kerana telah pun diselesaikan oleh ulama-ulama. Tak akan selesai kalau kita bakit balik.
Jadi benda yang telah siap, dia tidak akan selesai. Sebab tu dia ada pandangan yang agak kontroversi. Seperti semuanya haram. Dia sebut muzik semua haram. Kalau nyanyi semua haram. Ada pandangan yang mengatakan boleh. Boleh muzik, boleh nyanyi, tak ada masalah sikit pun. Dan ada pandangan yang berdiri di tengah-tengah. Muzik dibolehkan, alat muzik dibolehkan, nyanyian dibolehkan dengan syarat patuhi hukum syarak. Sebab itulah bukan kata muzik, datang agama Islam dia kawal semua benda supaya tak lopak pagar. Dalam bab berjual beli jangan langgar peraturan Islam, kalau tidak haram jual beli. Dalam bab sewa menyewa jangan sampai langgar, kalau tidak haram sewa menyewa. Dan begitu juga dalam bab hiburan. Jadi orang kata tak, muzik ni memang haram sungguh. Dalil hadis Bukhari yang Cik Amin kata tadi, Nabi tengok orang perempuan nyanyi, Nabi biar. Kenapa hadis ini tidak digabungkan dengan hadis yang sangat popular tentang haram? La yashrabanna ta'ifatun min ummati al-khamra wa yastahilluna al-ma'azifa al-hadis. Setengah lagi mereka akan minum arak dan ada yang menghalalkan muzik. Betul, hadis ini mengatakan haram. Tetapi hadis Nabi membenarkan muzik juga ada. Akhirnya dua, hadis boleh, hadis tak boleh. Ulama pun jamak, iaitu jangan sampai ada arak, jangan sampai ada suara-suara yang diharamkan bernyanyi, jangan sampai dok semayang dan sebagainya. Jadi kalau semata-mata muzik haram, semata-mata nyanyi terus haram, maka banyaklah sia-sia perkataan-perkataan ulama. Sedangkan manusia sangat seronok dengan hiburan, dan berhiburlah dengan apa saja pun selagi tidak ada nas sebut dengan jelas. Orang-orang pandai dia tengok konsert rap, dia terhibur dah. Tapi kalau pocik-pocik kapung ni duduk alik-alik bacuk, dia dengar lagu rap tak jadi apa dia? Kelepak lagu nate apa gini. Dia pun pasang kaset masuk wak yo. Alik ulu, alik ilik, jatuh, alik naik, cak kelepok dalam air. Suka sangat dia. Jadi hiburan. Jadi jangan lagi kita duduk balah, kerana ulama telah simpan masalah khilafiyah seperti ini dalam kitab-kitab fiqh. Jadi jangan sampai muzik menyebabkan turun kemurkaan Allah, lupa pada Allah, sampai jadi black metal, thrash metal, dengan lagunya syirik, dengan lagunya memuja syaitan dan seumpamanya. Balik kepada asal kita manusia, fitrahnya ada hiburan, ada sokang, ada hobi, ada nikah kahwin, berjual beli dan sebagainya. Maka turun pula Al-Quran yang datang sebagai peraturan-peraturan yang dalam kehidupan kita, kita ikutlah peraturan itu, baru dikatakan orang yang beragama. The way of life, cara kita hidup, cara kita segala-galanya. Bangun pagi kita tak lepas daripada Quran dan hadis, dalam berhibur tak lepas daripada Quran dan hadis, dalam kita duduk di pejabat tak lari daripada Quran dan hadis, dalam kita berforum dan sebagainya, bersokang sebagainya, taatlah perintah. Jangan sampai segala-galanya Allah murka kepada kita. Wallahu a'lam. Masya-Allah. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajar kita bila hujan turun, dia ajar kita dengan satu doa. Doa gapo? Allahumma sayyiban nafi'ah. Ya Allah, berilah kami hujan turun dengan manfaat. Dan saya yakin dan percaya hujan yang sedang turun pada malam ini adalah hujan yang penuh manfaat, yang bakal menjadi saksi di hari akhirat kelak bahawa wajah-wajah inilah yang sanggup berhujan demi untuk menadah ilmu daripada orang-orang yang hebat. InsyaAllah bakal menerima pahala dari Allah Subhanahu Wa Taala. Betul? Bukti dah hujan. Bisa. Well, you know. Bisa. Jadi kita doa ramai-ramai boleh. Allahumma sayyiban nafi'ah. Ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Tak ada selalu beres. Alhamdulillah, Allah merestui perhimpunan kita pada malam ini. Takbir. Okey, beralih kepada dua panelis untuk round terakhir, sebab masing-masing ada persembahan insya-Allah dari Ustaz Azhar dan Mida Safira insya-Allah, iaitu saya nak bertanya kepada Heliza Hilmi, di mana saya ingat lagi jelas dengan fikiran saya suatu ketika dahulu di KB Mall. Masa tu buat pertama kali saya menjadi moderator kepada bicara selebriti.
yang menggandingkan Farah Adiba dan Wardina Safia serta Habibur Rahman Al-Shirazi. Dan bermula dari bicara selebriti itu, Eliza, seluruh negeri dalam negara ini mula pakak-pakak buat bicara selebriti. Maknanya Kelantan menjadi trendsetter kepada program sebegini. Setuju? Jadi pandangan Eliza, adakah program ini perlu diteruskan? Dan komen Eliza, program ini memberi faedah kepada ummah. Silakan Eliza. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Takbir. Alhamdulillah. Itulah. Alamak. Sungguh lembut bicaramu. Ya, sungguh lembut ya. Ya begitu. Sebab hujan nanti kan makin turun kalau ganah. Okey, bicara itulah. Pertama sekali saya ucapkan tahniah dan saya sangat salute kepada rakyat Kelantan. Masya Allah, walaupun hujan tetap juga stay kerana ingin berkongsi atau menadak ilmu daripada para panel yang cukup hebat, kecuali saya. Masya Allah. Dan okey, bila bercakap tentang bicara selebriti ni kan, saya nampak macam inilah. Kalau TV Al-Hijrah slogannya segala bermulanya di sini. Lepas ni bicara selebriti boleh tukar. Segalanya bermula di Kelantan. Gomo, Kelantan gomo. Kena masuk sikit peteh, gana peteh. Jadi alhamdulillah saya ucapkan tahniah. Dan sebenarnya Amin, saya pernah terfikir ketika saya berada dalam industri, saya kata apakah yang boleh kita perluaskan lagi, dan apakah dan bagaimana saya boleh menyumbangkan sesuatu untuk kita jadikan setiap perkara yang kita lakukan ini merupakan satu ibadah. Sebab kalau kita kira, katakanlah umur kita hidup di dunia ini 65 tahun contohnya, kalau kita kira-kira solat mungkin 2 tahun saja, tidur 18 tahun, dan yang lainnya merupakan 25 tahun merupakan Allahumma doa sekali lagi. Saya kena bercakap juga. Doa sekali lagi, amin. Doa sekali lagi, amin. Allahumma yang penting Liza setuju perlu diteruskan program begini. Kena teruskan kerana di 3 perkara. Matlamat apabila kita nak menganjurkan program sebegini, pertamanya mestilah kerana untuk membesarkan Allah Ta'ala. Keduanya akan mengingatkan kita kepada akhirat. Wah, Masya Allah. Dan pertama membesarkan kepada Allah SWT, kedua mengingatkan kita kepada akhirat, ketiganya mengingatkan kita kepada Rasulullah SAW. Dalam aktiviti sebegini, tiba-tiba kita berzikir Subhanallah, Maha Suci Allah, Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, Allahu Akbar, Allah yang maha besar, segala puji hanya untukmu. Bila kita boleh ingatkan tentang Rasulullah, sebab Rasulullah sangat sayangkan kita. Dalam keadaan hujan ni, mari kita bersama-sama salawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andai Rasulullah masih ada, semerbaklah haruman baginda, setiap jiwa ingin bersamanya, Nur Muhammad terus bercahaya. Kan nanti makin lebat pula. Melebat tak berhenti sampai besok. Wallahualam. Allahu Akbar. Baik, akhir sekali kepada Mida Safira. Mida pernah bertemu dengan Tuan Guru Ni Abdul Aziz tengah hari tadi, Menteri Besar Kelantan. Apa komen Mida apabila menyaksikan sendiri Menteri Besar Negeri Kelantan? Silakan. Ya, itu suatu kehormatan untuk saya bertemu dengan pemimpin, mungkin salah satu pemimpin yang bisa dijadikan contoh untuk kita semua nanti. Semangat, semangat ya, bisa dijadikan contoh untuk kita nanti kalau seandainya kita bisa menjadi pemimpin. Beliau pemimpin yang tawadu, kemudian tadi saya mendengar cerita bahwa beliau ini hanya mengambil gaji pokok saja, sisanya diinfakkan. Saya jadi teringat dengan sahabat Rasul. Jadi ini bisa jadikan tauladan untuk kita di zaman sekarang, masih ada pemimpin yang bersikap tawadu seperti itu. Yang mudah-mudahan bisa kita tiru nanti ke depannya gitu. Ya, insyaallah. Baiklah puan-puan, pelajar hadirin hadirat sekalian, saya rasa kita pause kejap buat seketika. Yang penting rakyat Kelantan akan sentiasa bersemangat untuk menuntut ilmu insyaallah. Dan saya menunggu arahan dari pihak penganjur, adakah nak teruskan atau tidak. Okey, rakyat Kelantan nak terus ataupun nak rehat sebentar? Sungguh sengati.
Allahu Akbar. Okey, maka dengan ini kita akan mendengar persembahan puisi dari Mida Safira. Ke nak Ustaz Azhar dulu? Nak Ustaz Azhar dulu ke Mida Safira dulu? Okey, saya silakan Mida Safira untuk terlebih dahulu menyampaikan persembahan puisi untuk rakyat Kelantan yang cukup mengagumkan pada malam ini. Takbir. Ya, sambil duduk aja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sebuah puisi yang berjudul Pertanyaan yang Terjawab. Pertama kali kabar itu datang, kabar undangan dari negeri nun jauh di seberang sana. Sebuah negeri bernama Kelantan. Kelantan, sontak itu menjadi pertanyaan besar. Pertanyaan besar yang melingkupi ruang pikirku. Pertanyaan besar yang melingkupi waktuku. Seperti apa negeri Kelantan itu? Seperti apa masyarakatnya? Seperti apa budayanya? Dan waktu pun terus beranjak hingga waktu itu pun tiba. Aku menjejakkan kaki di negeri yang baru, di negeri yang masih misteri di dalam pemikiranku. Sedikit demi sedikit coba aku selami. Sedikit demi sedikit coba aku jawab pertanyaan yang berkecamuk di pemikiranku. Oh, ini Kelantan, sebuah negeri yang cantik. Yang cantik tidak hanya dari kulit luarnya, namun cantik yang sesungguhnya. Kenapa aku bisa berkata seperti itu? Karena di sini aku temui lagi kebingungan ilmu yang akan terus menambah wawasanku. Di sini aku temui budaya yang mengagumkan, budaya yang menjunjung tinggi nilai-nilai keislaman, budaya Islam sebagai landasan pemerintahannya, budaya Islam sebagai ruh masyarakatnya. Dan di sini juga aku bertemu dengan wanita-wanita yang tangguh, wanita-wanita yang ikhlas menjalankan perannya sebagai ibu, peran sebagai madrasah ilmu pertama untuk anak-anaknya, untuk buah hatinya, untuk pejuang-pejuang Allah. Ya Allah, sujud syukurku untuk Engkau, karena Engkau telah hadirkan aku di negeri ini, di negeri yang insya Allah penuh berkah-Mu, di negeri yang penuh dengan ulama-ulama-Mu, di negeri dengan pemimpin yang tawadu, di negeri di mana umat-Mu saling mencintai sesamanya karena Engkau. Ya Allah, ya Allah, berkahilah perjalananku ini. Ya Allah, limpahi masyarakat, limpahi pemimpin negeri Kelantan, limpahi ulama-ulamanya dengan petunjuk-Mu, dengan rahmat-Mu, dengan nikmat-Mu dan dengan perlindungan-Mu. Amin, amin ya robbal alamin. Terima kasih. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Okey, selama ni kita dah dengar beliau main gitar, selama ni kita dah benar dengar beliau berkuliah. Malam ini kita mendengarkan puisi hanya di negeri Kelantan dari Ustaz Azhar Idrus. Persilakan Ustaz Azhar, silakan. Derita kita menanti majunya negara. Derita kita kerana jualan di kedai yang kurang memberangsangkan. Derita kita belum dapat bantuan subsidi. Derita kita kerana anak tidak lulus periksa. Derita mereka apabila anak-anak mereka menjadi kubu daripada ditembusi oleh peluru-peluru Yahudi yang merobek kulit, mengeluarkan isi perut anak-anak kecil yang tidak berdosa. Itulah derita para ibu yang berada di bumi Gaza. Para ibu di negara kita derita belum sempat membeli gelang baru, belum sempat membeli rantai baru, belum sempat menempah siap pakaian baru. Samakah kita dengan mereka?
Bumi Gaza 2012 menjadi tontonan cerita perang dalam televisyen setiap umat Islam yang jumlahnya berbilion-bilion. Wahai Gaza, kami saudara kamu, seagama denganmu, kami lelaki-lelaki sekuatmu juga. Kami memohon ampun kepadamu wahai Gaza. Kami memohon ampun kepadamu wahai Syria, kerana kami tidak menghantar kereta-kereta kebal kami yang hanya kami gunakan pada hari kemerdekaan. Minta maaf wahai rakyat Palestin, Syria. Kami ada tentera, tapi kami tidak mampu pergi kepada kamu. Mohon kemaafan banyak-banyak. Kami hanya menjadi penonton di mana darah-darah anakmu, isteri-isterimu jatuh titisan demi titisan di atas bumi yang sangat suci. Wahai Gaza, walaupun kami tidak dapat pergi dengan jasad, terimakanlah juga roh kami untuk bersemadi bersama para syuhadamu. Wahai Syria, walaupun kami tidak sempat untuk berperang bersamamu, terimalah nyawa kami untuk terus mengkuatkan jasad-jasad kamu melawan segala yang menjadi musuh Allah, al-Yahudu dan wal-Bashar. Wahai Gaza, wahai Palestin, wahai Syria, maafkan kami, terimakanlah doa daripada kami, dan sudilah kiranya roh-roh kami bersemadi bersama jasad-jasadmu. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi. Hadirin sekalian, nak dengar ke dari Heliza Helmi? Nak dengar? Tak apa ke? Hujan ni? Oh, I love you lah. Heliza, silakan. Lagu background. Bismillahirrahmanirrahim. Dari mana harus kita mulakan cinta dan kasih bagi merawat luka saudara kita yang pedih? Dari jauh kedengaran suara merintih, ayah-ayah dibunuh, disembelih, ibu-ibu dinoda, diperkosa, anak-anak kecil terbunuh tanpa dosa. Kampung halaman hancur, musnah, tersungkur, tanda kemanusiaan insan yang terkubur. Aduhai Palestin, saban hari kami menatap penderitaanmu. Parut luka lama masih belum sembuh, kini ia berdarah semakin parah. Air mata tangisanmu tidak mampu kami kesal. Paruh lukamu tidak terdaya kami rawat. Musuh durjana tidak bersungguh kami sekat. Apa hujah kami nanti di akhirat jika ditanya apa yang telah kami buat? Masih tergamakkah kita berdiam kaku tanpa menghulurkan tangan sedia membantu, sedangkan kita masih mampu mengadu kepada Tuhan yang satu. Ya Allah, dengarkanlah rintihan ini. Buat saudara yang kami kasihi, hentikanlah segala kesedihan dan penderitaan. Kami merayu dengan penuh harapan. Hancurkan kezaliman, musnahkan penindasan, hantarkan pertolongan, pasakkan keyakinan. Semoga ia berakhir dengan kemenangan. Takbir, takbir, takbir. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udzubika min syururihim. Allahumma baddid syamlahum wa farriq jam'ahum wa syattid kalimatahum wa zalzil aqdamahum wa sallit alaihim kalban min kilabik. Ya Qahhar, Ya Jabbar, Ya Muntaqim, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Allahumma ya munzilal kitab wa ya mujriyas sahab wa ya hazimal ahzab, ihzimhum wansurna alaihim, ihzimhum wansurna alaihim, ihzimhum wansurna alaihim. Allahumma ansuril Islam wal muslimin wal mujahidin fi Palestin. Allahumma ansuril Islam wal mujahidin. Allahumma ansuril Islam wal muslimin fi Gaza. Allahumma ansuril Islam wal muslimin wal mujahidin fi kulli makan fi Malaysia. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Sallallahu ala ali Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Takbir, takbir, takbir. Sekian dari saya malam ini. Maka saya melancarkan tabung derma untuk Palestin yang akan diikuti oleh unit amal. Pastikan anda takkan pulang tanpa menghulurkan bantuan untuk sahabat kita di bumi Gaza, Palestin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepukan untuk semua panel kita pada malam ini. Dalam takbir penuh semangat yang terakhir. Takbir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.